Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei gaychamv hei Matthew rui hymei theilayna paloupui tuang e. Matthew kabamv 2, karian 13 khou rui 18. Ningtingmei nunc tei tat kanmei tangc Poubauhmei tuang baanchara rui Joseph mang khou guangna sa the, Thau tho, ngana lev kapui ta nduangna Egypt thangc pak ta tho. Ai rui sa dat mak san mi khou tei bam o, kalam thu mi ngana ta tei swluai khang Herod rui phu puni the. Joseph tei thauna ngana lev kapui ta nduangna zingbangc thangc Egypt thangc tat kan the. Herod thei mak san mi khou tei bamlou kan the. Mi hei ai rui Egypt khou rui anac mpouh ta kaguang puni twna Poubauhmei tuang muhzwng rui saloumei tei guang tangc thuy khang e. Mi nunc tei rui kata guat the twmei thay la khou Herod tei kalung puam the. Kumna kaniw khou rui thayloumei ganv tei chakna Bethlehem khatni mi daeng khou naimei tingkum khatni tingkum 2 tangmei khatni mi bangc kai kanmei gaanvmei nac guay ta rihmei ndiulouna swluai the. Heikumna muhzwng Jeremia rui saloumei tei mi hei guang tangc thuy kan the. Rama khou khwan khat chuy, kapmei lev kangiumei khwan e. Rachel kanac nunc ta huayna kap bam e, swmgay ding ngan mak khe, tabui cho tiki kanac nunc thei ngam the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou aniu nkinglou kan the. Herod ruina taanv si alau nunc ramh thay makmei alau guay ta tingkum 2 tangmei khatni kabangc kai kanmei gaymei twmei kaguay ta swluai kanmei pary tei aniu chulou kan the. Aniu panty khou ni hei tei kumna pat e. Tabui cho tiki liantimei rui, puangmei rui, ngamsinmei rui, agammei rui, kummei thei zauczihmei rui aniu panty khou sin bammei thei, guangc sw bammei thei, gaeng sw bammei thei, heikumna simei tuang taanv hei maansei mpeyna kakhuay makmei khou sini kumna taloumei azuh nai the. Nguay, Herod rui taloumei kaguay khang tei aniu guay ruina kida pi kan khou, ntaw ntaw aniu kandih khou, aniu zuk khou pat bammei hei ni nchammei akhatni hianna pat bam e twmei tei aniu thaylou khang nai e. Tabui cho tiki alau nunc mpeyna ching ching lak lak million alau nunc puan pat makmei alau nunc guay ta kapui kahak rui na ringganmei, swluaimei, abortion swna ni mpeyna nai bam e. Alau nunc puan tanglou ti sini kahaw makna, na kapumc riloumei khatni na pualoumei na azuh nai pazaeng khou ruina laalou makmei khatni ganv patmei ana alau azuh nai e. Puan tanglou ti sini chaengdai chaengkui khou, dustbin khou kummei thei galoumei alau nunc mpeyna nai bam e. Daic thau ti sini alau nunc rui kahawmei talou ngam makmei azuh nai e. Alau nunc khang tu khang zang khang akhatni kaniw guay ruina piu nimei tuang puanrai sini lu tang makmei khatni kaniw rui kahawmei tei guang tang makmei mpeyna nai e. Hei tei kaniw khuay dina cho, kaniw khuay ramh mak ge. Kaniw ryanra bammei tei kaniw khuay ramh mak ge. Gaanv khat tuang khuay khou rui e twmei tei aniu thaylou khang nai e. Asei tuang Feast, Holy Innocent, mei tuang feast khou ruina aniu khang tithayloumei thu panty hei nthanmei e. Kachak kaphut kansuang panty hei nthuk kan tuang e, sa dat ngam makmei ram thuk. Kapui bunglung khou ruina conceive swra na nai the twmei kathu kalauna khou rui sini, kumna thei makpui nganvna panty hei nthuk ge khatni gay e twmei tei aniu laalou khang nai e. Aniu taw 21st century khou lungc bammei kaganv khou hei maansei thei khang, swthei khang, kapluai khang, hu rui titu khang, kummei tei rappian kazak zat ti ganv swthei khang twna kakhan bammei khatni sw bammei maansei kin khou hei aniu tabui thiak sw lungc nina cho? Chabuan chana, kamei thei gansw gandaw alau guay ta kazi makna swluaimei mpeyna aniu how the. Aniu Christianmei kaguay ruina, kadai swna Catholicmei kaguay ruina mi hei nuh mak ge. culture of death, kummei tei hei kabam kazi thay makna swluaimei tei hei Khristian rui thu nuh mak ge. Panty hei Ravguangc khou rui guang tuang e khatni kaipat re. Kummei zaeng ruina Christmas twmei kiu mei tuang pary tei the. Ravguangc Nac Mpouh ruina maansei lun swna mei kandih khou kat pana khaenglouna meic guayna rui padikmei panty khatni gay kamei panty laa diu khang kamei rui khaenglou e. Gospel tei aniu kumna pa gay bi kan khou Nthanmei kaikhunc Jisu, Mariam khatni Joseph kaikhunc tei kumna lungc guang kan tuai. Guangc Herod ruina Nac Mpouh puanc kathanloumei tei swluai khang twna kaphian bammei ganv khou baanchara rui Joseph mang khou ndauhlou tina kakai guay Egypt thangc pakamh ta kan the, pakduak ta kan the. Mi tuang zingbangc khou tei ruina Egypt khou Herod thei maksan bam kan the. Heikumna mi tei muhzwng ruina dinc kasuakloumei kaguay tei guang tang kan tuai. Holy Family, Nthanmei kaikhunc ruina aniu khang lianloumei twmei kiu thu, aniu maansei guay ni bamcha rap ramna khatni aniu khang thei nuh makmei bam, thei makmei bam mpeyna nai e. Ravguangc rui samei khou katumna piu ti thei, Ravguangc daeng khou bam nana bammei thei aniu panty tei hei gaeklou zaylou bam e. Kaganv kathuicna khou Ravguangc rui aniu khang hei gay kanmei kalat sa rui tipianlou e khatni tintulou e twmei tei aniu muh rui khou mei tuang Holy Innocent tuang feast khou ruina aniu khang laatow nimei thay duan para mpeyna nai e. Tabui bui ti cho, sa bam ti sini, sei sa ngam lak ge. Tabui cho tiki, aniu panty khou mpeyna khang related swmei tuang nai the. Akhat kanei zauc da pi kan khou, kalala sa kang kumna, alau nunc ganei, atingkum kanei bang kei kamei khatni kanei tangmei ta swluaimei tuang pary khou tei history khou kathat pi kan khou Byzantine liturgy khou thu ching ruhna padeih daw hei alau nunc gaymei nunc guay ta swluai kan e sa ki Syrian liturgy khou thu ching riakcharukna padeih e ni sa e. Tiki scholar nunc guay ruina kathay pi kan khou Bethlehem kaidai hei kalauna tiki hei zuzu nai tu ramh mak ge. Phey thumh dawna khwang de twna ning bam khwan e. Gaanvsaekc rui ni ravhak khwang de twna ni ning bam e. Kum bam khwan sini pary kaling pat kanmei tei thu kaling the. Kumna aniu panty hei alau nunc panty kumna kabangbi khou rui thauna luai mak san aniu kumna Ravguangc rui chwnmei khou tingsaengzaeng lung khang ta re twmei tei ni mei tuang sei tuang Holy Innocent tuang feast khou ruina tiningtowloupui tuang e. Aniu matat pi kan khou hei aniu panty khou mpeyna khang ntinduangmei ryanramei maansei azuh rui aniu khuay hamh mak ge tiki maansei azuh rui zauczihmei nunc rui tiipatlou e. Kaigay kainingmei nunc rui, kamei thei aniu ta sin bammei nunc rui, kakhe simei nunc rui aniu panty khou kaguak kagamei khatni ryanramei tiipatlou e. Kum bam khwan sini aniu ruina mei tei khaenglou lana, khaenglou lana Ravguangc Jisu Khrista kakhuay makmei ta cross khou hianbin kana swluai kang kumna aniu ta ni kumna raymei ganv guang bi kan khou Ravguangc khou katlouna kaniw lunghlaic kaniw khang, kaniw panty gay kaniw khang, chuzaenghna lung kaniw khang katlou ti thei mei tei ruina aniu khang gaeng e twna ni sa e. Samei kiu thu aniu tuang khuay ramh mak ge, aniu rui ta laalou tu ramh mak ge, meic raymei rui talou tuang di tiki aniu khang kham danglouna aniu ta sw kasimei ganv guang bi kan khou aniu Ravguangc khou lwmtipna kaganv gay khou, kaganv gay khou Ravguangc rui swan tiilou puni twna lwmmei kaguay khang tei sangay daihmei e. Kumna thow kamei zanc Innocent twna phouloumei guay tei ni nthanmei tuang tingmei khou mei thei, nthanmei alau nunc guay ruina Jisu Khrista khang theiclou rey liangmei alau nunc guay ruina huayney khalou diu, alau nunc lungning swna lungmei sw diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.